Hello, nan sun ṭha cio hai maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule tuiṭum kan rel dingmi hi CNF, CNA pawl hi ziang ruang bik ah zanvar, zanlai ah an tlan timi le tu ah Weibula ah SAC ralkap pawl, Sakama pawl an thleng zo ti thawm kan thei. Cumi lawng si loin tu ah Tidim khalah siseh, cozah ralkap pawl minung tam zet cutin an silh khah rero ti a si ih, cu lawng si loin i Ṭiau lam tiang tla SAC ralkap pawl sitcawng ṭhu ding ti tiangin thawm hi nasa takin a thang timi thawn thu kan run sim ding ih, cumi thawn a pehzom in CNA ziang duhsan bikin ha timi te thawn ruah hlawm khawmnak a nei ding. Himi video hi a thawk sin cem ninak tiang in rak thlirsak dingah kan lo sawm. Asile pakhatnak ah tu ah hin thuthawm vang kan theihmi le commentnak a phunphun ah kan siar kan zoh cun online ah Japan ram ihsin Kawlpa ih CNF, CNA pawl ih dinhmun le a zakuatmi te tivek tla hi kan siar tikah himi hi thungai a si maw, thuphan a si maw ti cu kan rel, kan nemhnget thei lo nain, asinain tui dinhmun kan zoh asile CNF, CNA in ziang ruangah cozah ralkap rori hi an do ngam lonak san timi te hi ruat tlang uhsi timi te kha thuhmaihruai run sisehla. A pakhatnak ah ka run rel ding. Tu ah hin Surbung Airport ihsin CNF, CNA hi an tlan si khawh. Ziang ruang bik ah ha zanlai tak ih an tlan timi hi na vun ruat asile, a ruah ngaihnak tla na thei lo men thei. Anmah lam lobby pawl cun kut ah CNF, CNO, CNDF kut sungah an pek zo, an hlan a si ti vekin kan ti rero nain, asinain khakha ngaingai tein kan ruat asile zanvar zanlai an tlan suanmi a si tikah, hihi tu ah cozah ralkap pawl Chin ram ah sitcawng ṭhu in minung ziangmaw tizat an rung kai thlang rero tikah, himi thu thawn pehpar aw in hi CNF, CNF, CNA pawl in hi a do an tum lo taktak ti hi za ah 80 cu nemhnget theih a si zo. Ziangahtile tu ah Weibula ah hin cozah ralkap pawl an thleng zo ti kan thei. Weibula lam pawl kan zoh asile CNF, CNA unau pawl, CDF Zangiat pawl an tuallennak ram a si. Cumi lak sung ihsin ziang ruangah tuni tiangah meithal zun khatkhat an puah hrih lo timi hi kan vun ruah tikah, annih hin CNF, CNA cozah pawl hin Chinland Council an ti awk thul, CNF, CNA, Chin Army kan si an ti awk thul hi phunphun in thu hi tam zet a um. Cumi lak sung ihsin kan rel duhmi te pakhat a ummi cu annih hin cozah ralkap hi a do tum lo taktak maw an si, asilole annih hi cozah thawn kom aw ih hiti ih an pahnih ih lungrual ih Chin ram uk tum ha maw an si timi tla hi vun ruah tikah ruah harsa zet a si. Tui dinhmun kan thlir a si ahcun CNF, CNA hin Chin Army ti ih a ti rerotu le a ausuahpi rerotu an si si khawh. Ziang ruangah cozah ralkap rori Chin ram zalennak dingah tiin nasa takin an buaipi rero ti kan thei fawn si. Ziang ruangah Chin ram ah hin cozah ralkap an hun khalah siseh, cozah ralkap an ra kai khalah siseh, meithal zun khat hman an puah ngam dah lo. Tu hlan ihsin Mualpi, Taingen kiang Mualpi kah awknak ṭum khalah siseh, CNA, CNA pawl an tel lo ti a si ih, tui ṭum khalah CNF, CNA an tel lo ti a si. Cu lawng si loin tu ah hin Weibula tiang tla an thleng rero zo. A unau, a fale pawl kan ti men pei. Cui CDF pawl in teh ziang ruangah an rak kap ve lo timi tla hi vun ruah tikah ruah harsa ngaingai si. Curuangah Chin ram duhdawttu nu le pa, u le nau, zoha cozah ralkap a dotu taktak timi hi kan theihfiang ding le mipi rori khal in a sia a ṭha kan theihthiam ding a va ṭul tak em? Zosi kan rinsan ding, zosi kan ṭawiawm ding timi te hi tu ah hi kan vun ruat hi a cu taktak zo so khaw. Ṭhen hrekkhat in CNF kan pu le kan pa pawl, zawhte putar pawl, kan pu le kan pa pawl tiin nan au tak ih nasa takin nan dinpi, CNF, CNA nau le pawl tiangtiang in mah mipi le mipi tiangtiang in khoka na um ti hrawnghrang khami ah buai ding a si nawn lo. Tuah an tuah dan kan hmu zo. CNA hrangah Sanet kha US dollar 5000, 10000, 20000 nan pek rero mi tuah khui kan zoh ding. Anmah sungah thlahlawh nan pekmi le an ei in hrawngah khin a cem men si ko lo sawm. Tuah cozah ralkap donak dingah hriamhrei hman nan nei ṭha lo khi si lo maw? Hakha khuapi kahnak dingah minung kan daih lo nan ti thul, hriamhrei kan daih lo nan ti thul. Himi hi ṭha tein vun ruat tikah cun sum le pai a thawhtu nu le pa, u le nau hrangah cun, ziang ka ti ding, sirawknak rung suaktertu men le thinlung ih lungkim lonak ticawk thotu men ah a si ko lo sawm tiin ka ruat. Curuangah ku kan Chin ram ah hin cozah ralkap a dotu taktak zo ha an si timi hi nu le pa thlir thiam taktak uhsi, zoh thiam taktak uhsi. Curuangah CNF, CNA ka relsiatnak si loin a thudik taktak a simi CNF, CNA pawl in nasa takin tuah hin do ciamco ding le Chin ram ih a rak kaitu ding khalah Chin Army kan si titu cun hmaisabik ah hmaihruaitu ding le hmaisabik ah hmatuangtu ding hi an si ko nain tu annih an ramkhel dan kan zoh a si le tuah Falam ram ihsin sakhan phunphun an chia ih tuah an sakhan tla hi an suahsan phah rero, an mipum tiangin tla an suahsan rero thlang. Himi kan zoh tikah CNF, CNA pawl hi an fehpi dan hi a dik taktak maw timi te hi nu le pa rori in thlir thiam uhsi. Pawng paṭan le at ṭan ih ṭang men loin zoha cozah ralkap a phong ding tak duh taktak ih ral a dotu timi hi kan theih a ṭul ngaingai. Curuangah CNF, CNA hi kan Chin ram ah cozah ralkap a hram phong ding ih dotu an si lo timi hi u le nau fiang thlang uhsi. Curuangah cozah ralkap nan do lo ta cengmang a si ahcun Falam tla in ra hnaihnok a ṭul lo. Falam tla in ra hnaihnok hlah uh. Nanmah nan khua le ram ah kir thluh men uhla kan Falam hrangah hnathiang le hnangam tein cozah ralkap an hung so khalah siseh, an neh lo le siang awk ti ṭha, anmah in ṭawan la ko hai seh. Curuangah tuah cozah ralkap do khal nan tum lo, Falam an rung so khalah siseh, kan do lo ding, ziang khalah kan parah mawhthluknak um hlah seh, tiin Pu Siang Bik khal in a ṭong zo. Curuangah nan khua le ram ah tlung thluh, nan puantom kha la thluh, nan thilri pakhat te hman tan hlah, tlung thluh. Falam CNO, CNDF mipum zaten ra lut hai seh. Cutikah cozah ralkap a hung so pohpoh kha an do neh thei tawk tein an rak do ding. Cucu si, kan Falam mipi pawl khal in kan beiseimi le kan hngak hlaphlap cetmi cucu si. Tuah hin cozah ralkap an hung so ti nan theih ve tein khui Surbung sin nan tlan hlo daih khi si lo maw? Cozah ralkap do lam cu rel hlah, Vuibula an lut, do khal do cuang hlah. Taingen an hung so, do cuang hlah, Tidim an thleng rero, do cuang hlah. Ziang si nan ṭhathnemnak um? Nan hriamkaimi te ta kha Chinland Council kha pek thluh men uhla, nan Hakha CDF pawl kha pek thluh men uhla, nan siang khu ziang si hriamkai nan hrangah a ṭhathnemnak um? Cozah ralkap thawn pawngkom ding vekvek tla cu SSPP ti vek tla khi va lut lawlaw men uhla, ziang si ṭhathnemnak nan nei si lo maw? Curuangah nan thil tuah dan hi a dik lo timi hi mipi in kan theih thluh ruangah tuah ṭanpitu ṭhiṭha khal nan nei nawn lo ding. Rak zoh uh, rak zoh tengteng uh. Curuangah kan Falam lawng hman si lo, kan Chin ram ah kan rinsan zetmi CNF, CNA timi nan rak ding pek thok ihsin, hlanlai ihsin, siseh, ihsin nan rak ding ti kan thei. Cumi lak ihsin lo ṭanpitu te tla an um ding ko, asinain ngaingai te ti seh, cumi lai ihsin ṭanpi lam cu rel hlah. Khualtlawng sukso veivak pawl sum le pai nan rak lak ih khuanu khuapa ar le sum le pai neihsun te nan lak. Tuah hin a ci tuh rah cu nan seng vivo cu a si ko ding tiah ka zum. Tuah zoh hnik uh. Ziangtik hmanah CNF, CNA in Chin ram uk dah lo ding timi hi a fiang vivo zo sisi. Curuangah kan khua le kan ram ah ziangti vekin kan cangvai ding, cozah ralkap an hung so khalah ziangti vekin kan do ding timi lam sawn si lo, nannih cu cozah ziangtin ha kan pehtlaih aw thei ding timi hi ruahsannak nan neih ringringmi parah hin, Chin mipi parah cun, lungawi thu cu um hlah nge. Curuangah CNF, CNA pawl nan nundan tuahrem nan ṭul tuk zo timi te le, tuah ral nan do ngam taktak lo, a hmin men in hriamkai nan si timi hi kan lo fiang zo. Curuangah Falam ihsin Falam ramkulh sungih nan sakhan chiahnak hmuahhmuah khal nan keneh tiang khal lak hlo thluh uhla, nan khua le ram ah tlung thluh men uh. Curuangah kannih Falam in ralkap a hung so khalah siseh, kan ralkap mipum tein umsun te an neh ah maw, neh lo ah maw, an thei tawk tein rak do men hai seh. Nannih hnaihnok a ṭul lo ih Falam ram sungih nan umnak san khal, ziang khal a ṭul lo timi te kha tuihsun ah ka run lo sim ih, hmailam caan khalah siseh, a ṭha ti nan ruah a si le dungtolh vivo uhla, zan zan in kha rak tlan hlo vivo, cucu mipi kan lungawinak sawn a si ding tiah ka ruat. Curuangah tuihsun ih ka simmi bangtukin cozah, Chinland cozah ral an do rero, CDF Hakha an thei tawk tein tuihlan ah an rak do rero. Cumi laklai ah CNF, CNA Chawngkhu Tama in Falam, CNO, CNDF, Leilet kem sawn rengri an rak do. Mangbang thlak ngaingai a si. Curuangah tuihsun ih ka sim duh sawnmi cu cozah ralkap nan do lo ta cengceng cu nan khua le ram ah tlung thluh uhla, nan kedam te hman hngilh hlah uh, lak thluh uh timi te kha ka sim thei tawk si, nan zate parah tam zet lungawinak ka nei.